Syalom, horas ma di hita saluhutna, mauliate ma di Tuhanta, ala tongtong taruli do hita dipasupasu na so hasuhatan di bagasan ngolunta ganup marsadasada. Andorang so borhat hita laho manguduti di sude angka tanggung jawab ulaon di gulmit ni ngolunta on, tarlumobi ma di ari sadari on, naeng ma jumolo hita manangihon hata ni Debata, alai jumolo ma hita martangiang. Mauliate Tuhan, dipasahat rohanami tu adopanmu, ala manongtong do Ho marmahani ngolunami, jala tongtong do mian pasupasum di sude pardalanan ni ngolunami na so hasuhatan. Di udut ni hosa hangoluan na tongtong dilehon Ho di hami. Jala boi hami Tuhan mamolus ari na holom, jala taripar hami tu ari sadari on. Sai hot ma hami tongtong mardalan rap dohot Ho, jala pasupasum ma manjoloani saluhutna. Naeng hatami ma Tuhan na gabe ojahan, paborhathon angka ianakhonmu dohot borum, laho manguduti pardalanan ni ngolunami, mamangke tingki parasian na dilehon Ho di hami. Alani di tingki na lehet on, nunga rade hami laho tumangihon hatam. Pangkulingi ma hami. Lehon di hami pangajaran ni sian Tondim Tondi Parbadia. Sahat di Ho ma daging dohot tondinami, di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Huria ni Tuhanta, hata ni Debata di ari Jumat tanggal 10 Februari 2023, dienet do sian Rom bindu 14 ayat 20, songon on ma didok. Unang sega i na niula ni Debata binahen ni sipanganon. Saluhutna ias do nian. Alai gabe dae do i di halak, molo targasip ibana laho manganhonsa. I do sahatna. Huria ni Tuhanta, di pardalanan ni ngolu, ra hea do tadok, hea do ra tatangihon pandohan ni halak Batak na mandok, hansit ninna sineat ni sambilu, ummansitan paneat ni butuha, hansit do na hona raut, alai ummansitan do molo male siubeon. Sadar manang ndang, laho manarihon siubeon, aha pe olo do diula jolma laho mamparsaulihon manang asa tung dapotan sipanganon ibana. Bahkan olo do jolma sampe mambuat sipanganon naung dipasahat tu angka ganaganaan, jala pola do i tong dipangan. Jala alani sipanganon boi do jolma margulut. Ndang diida be donganna, ndang parduli tu donganna, asal ma dapotan ibana. Marhite turpuk on dipaingot ma hita unang alani sipanganon gabe sega ulaon ni Debata, ingkon hormat do hita tu na humaliang hita. Unang asal bosur dihilala dohot alani sodap ni sipanganon i, gabe so porduli tu angka na humaliang. Tutu amang inang, sude do boi tapangan. Alai ingkon botoonta do ruhutruhut na masa di na humaliang hita. Ai adong do donganta na so boi mangan songon na tapangan i. Unang ma binahen partutukan manang pargasipan tu dongan holan alani sipanganon. Ai molo tarsahi donganta alani sipanganon, tontu ndang taparangehon be holong disi. Unang ma nian mago dongan alani sipanganon. Ai naung mate do Kristus humongkop hita. Bahkan ai ndada sipanganon manang siinumon harajaon ni Debata. Alai hatigoran do dohot hadameon, dohot las ni roha di bagasan Tondi Parbadia. Ai molo taoloi Kristus disi, dihalomohon Debata do hita, jala arga do hita di jolma. Songon sahalak na porsea amang inang di Jesus Kristus Tuhanta i, tutu tagonan ma Hita unang mangan, unang tapangan juhut, unang minum anggur, unang taula manang dia pe ia targasip donganta disi. Alai aha na tahirim patupaon ni donganta tu hita, i ma tapatupa nang tu donganta jolma. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate Tuhan di hataM naung hutangihon hami di manogot on, mangajari hami manghamauliatehon sude panarihononMu di bagasan ngolunami. Jala dipaingot hataMi do hami, unang tutu ala ni roha pardagingon, ala ni angka na ringkot di pangoluonnami siganup ari, gabe sega parsaorannami dohot Ho. Gabe ndang huharingkothon hami manang ndang parduli hami, ndang huula hami lomo ni rohaMi. Mauliate ma Tuhan, nunga dipaingot Ho hami. Sai hot ma tutu hataMi marmahani ngolunami, jala gohi ma ngolunami ganup marsadasada di bagasan pasupasuM. Asa tung marparbue na huula hami di ari sadari on. Sude angka ianakhon ni huriaM sian na metmet sahat tu na magodang, mian ma tongtong asi dohot holong ni rohaM. Mangalehon hamamalum ni sahit tu angka na marsahit. Jala urupi ma Tuhan angka na marsak roha, asa tung dao sian angka pandelean, jala hot di ngolunami panghirimon na marsihohot. Sahat di Ho ma daging dohot tondinami, jala sesa ma nang dosanami, di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Mauliate ma di Ho. Amen. Marende ma hita. Rap mandok ma hita di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na tongtong mandongani hita on saluhutna. Amen.